Паддзахадон арӕнмӕ ввахс ӕдасдзинады домӕнты ӕххӕстдзинад. Ацы хъуыддагыл ныхас кодтой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны бӕрнон минӕвӕртты радон фембӕлды. Сарӕзтой йӕ Эргнеты хъӕуы цур. Кӕд ӕмткӕй райсгӕйӕ уавӕр сабыр у, уӕддӕр хаттӕй-хатт ӕнӕрхъуыды адӕмы аххосӕй дыууӕ регионы ныхмӕлӕуддзинад фӕкарз вӕййы. Уыцы цаутӕ та хорзӕй ницы хӕссынц. Цы уыд сӕ ныхасы сӕр фембӕлды архайджытӕн ӕмӕ цӕуыл ахицӕн, уый ныртӕккӕ базондзыстут. Гуырдзыстон сабырдзинад тауӕг домӕнтӕ арӕх кӕй фехалы, ууыл сӕтгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Афтӕмӕй та сӕ ӕнӕтӕхӕг аппараттӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕзынынц Хуссар Ирыстоны уӕлдӕфон тыгъдады. Цӕттӕ провокацитӕ, ӕндӕр ницы. Гуырдзыстонӕй чи рбатахт, уыцы аппарат фӕстӕмӕ дӕр уырдӕм аздӕхт. Абоны онг мах нырма бӕлвырд дзуапп нӕма райстам уый фӕдыл. Куы йӕ сывӕллӕттӕ аххос кӕнынц, куы туристты. Кӕй хъуамӕ бауырной уыцы ныхӕстӕ, кӕд ӕмӕ тӕхӕн аппарат суанг арӕнхъахъхъӕнджыты уӕзласӕн хӕдтулгӕты гуыффӕтӕм дӕр йӕхи байста. Арӕнтыл канд тӕхӕн аппараттӕ не рбахизынц ӕнӕзакъонӕй. Гуырдзыстоны фистӕг тыхтӕ дӕр сӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ фехӕлдтой. Полицӕйы хӕдтулгӕ ӕрбагӕпп кодта Хуссар Ирыстоны арӕныл, азилдух кодта паддзахадон арӕн бӕрӕггӕнӕг нысаны алыварс ӕмӕ фӕстӕмӕ Гуырдзыстонмӕ адымдта. Иннӕ хатт дӕр афтӕ. Полицӕйӕгты хӕдтулгӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбахызт, суанг ма йӕ кӕйдӕрты уромыныл дӕр ацархайдта, фӕлӕ та ӕвӕстиат мадзӕлтты фӕстӕ уый дӕр Гуырдзыстонмӕ алыгъд. Хуссар Ирыстон ма иу хатт бадомдта бӕрнон адӕмӕй, цӕмӕй паддзахадон арӕны бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕронбӕттӕны хуызы снысан кӕной. Ӕнхъӕл куыд уыдысты, афтӕ рауад, Гуырдзыстон ууыл нӕ разы кӕны. Уыцы хӕс кӕронмӕ куы бакӕниккам, уӕд бирӕ сӕрриссӕн хъуыддӕгтӕй ссӕрибар уаиккам. Адӕмы ӕхсыны зӕхкусджыты хъыгдарыны, фос давыны цаутӕ ӕмӕ ӕндӕртимӕ баст. Раздӕры фембӕлдӕй нырмӕ Гуырдзыстон арӕныгъдау фехӕлдта 12 хатты. Йӕхӕдӕг афоныл чи нӕ алыгъд, уыдоны феддӕдуар кӕнын бахъуыд Хуссар Ирыстоны тыхтӕн. Хъулаты Юрий, ахӕм хабӕрттӕ.